Lewatin ruas tanpa pengantin. Tengah-tengah. Hei. Bang, berhenti. Cik. Bang, ini ada apa bang, lu rame-rame gedebang-gedebreng di kampung orang? Bang, lu kagak tahu di dalam juragan saya lagi punya acara, bang? Waduh, ya terus bang. Bang, gue bilangin sama lu bang, kayu gelondongan, kayunya cendana, pagernya kawat, jangan lu kata besi. Bang, gue nggak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana lewat rumah juragan saya, kudu permisi. Waduh, abang pagi-pagi udah galak banget. Bang, sebelumnya maafin saya ame Bang Jaki, ame orang tuanya, ame rombongannya dari kampung seberang kalau sekiranya kedatangan saya kurang enakin di hati saudara-saudara semuanya. Tapi sebelumnya nih Bang, saya pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Jaki sama orang tuanya, ame rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Bang, di sini bang kalau masalah terima mah masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Nah terus? Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksud abang bagaimana? Kalau Bang Jaki yang rombongan dan niat datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Jaki datang kemari. Gue belum tahu, gue pengen tahu bang. Waduh, Bang Jaki udah dibilangin belum bang? Nyengir aja. Udah dibilangin belum bang? Udah. Udah katanya. Udah. Iya. Tanya sama Bang Jaki ngomongnya sama siapa kalau udah? Ngomongnya sama siapa bang? Nah, udah tahu. Gimana gue mau tahu? Kalau begitu saya yang bilangin bang. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Kalau abang pengen tahu apa hajatnya lantaran po ana, Bang Jeki sama orang tuanya sama rombongannya saya anterin datang kemari. Lantaran siapa lu kata? Lantaran po ana. Oh, jadi lantaran po ana Bang Jeki sama rombongan datang kemari? Betul bang, po ana. Perempuan oh. Salah lagi kan? Iya katanya benar. Bang Jaki, di sini yang namanya po ana banyak nih, yang lagi beresin piring namanya po ana. Waduh. Ini po ana anaknya siapa gue mau tahu? Ribet banget nih bang, anaknya siapa? Bapak almarhum Haji Mudili katanya. Berarti anak juragan gua. Betul, kagak salah lagi. Bang, kagak salah lu tanam hari-hari tapi sayang kagak ada lampunya. Maksud abang bagaimana? Kagak salah Bang Jeki sama rombongan datang kemari tapi sayang po ana udah orang yang punya bang. Waduh, yang benar. Semalam baru dipanjerin. Lah, kesok sistem. Bang Jeki bagaimana bang? Katanya po ana dan punya nih, kita terusin apa kita ke jadi kampung baru? Lanjut. Bang, kalau kata abang bilang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Biar kata itu pohon ada lampunya, kalau Bang Jeki demen, siapa yang bisa ngalangin? Oh, jadi Bang Jeki tetep kagak ngerti, kagak bakal mau durungin? Lah, kalau kata anak kampung baru, kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Begitu? Iya. Jadi tetep kagak ngerti? Ya, kalau keras apa boleh buat. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu, ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Lantur. Eh, di sini punya palang pintu tetep kagak bakal izin Bang Jeki masuk sebelum lu benerin syaratannya, Bang. Maksud abang kalau mau datengin Po Ana beda dari sini ada syaratnya? Bang, jangan kata Po Ana, nenek-nenek lu colek sini berurusan. Waduh, sama abang. Ya sama lakinya, masa sama gua? Kirain sama abang. Bang, kalau kata Jeki bilang jangan kata palang pintu, palang kereta tadi subuh digigitin. Loh, kalau emang abang bicaranya begitu, sampai di mana saya bakal turutin? Oh, jadi Bang Jaki kepengen tahu persyaratannya? Dia kepengen tahu, Bang, apaan syaratnya? Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mata cari menantu. Lanjut bagaimana? Eh, Bang Jaki, lu boleh pasang kuping terang-terang, ini penjaganya Po Ana satu persatu. Buktiin kalau begitu, Bang. Ya kata Bang. Jangan dipisahin ya, nih. Iya, siapa yang mau pisahin? Oh, enggak. Blau. Bang Jaki! Kenapa? Jaki, Jaki, lagi labu. Bang, kelapa hijau tusuk melati. Iya. Lihat pelawu lurus aja jalannya. Maksud apa? Udah banyak jago gue kerja mati. Iya. Gue bukan sombong. Ini sedikit gue buka jurus pukulannya. Awas lu. Nah, kalau gue mah. Aja dulu. Eh. Ya. Doang begini sih. Yuk. Cukup. Nanti siang gue mau main lagi. Gua hari ngeluarin jurus begitu doang, kayak kucing kawin, doak-doakan doang. Lah makanya. Bagaimana? Lah, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Jeki yang bakal beli. Ya bintang sawan-awan dia hitungin beribu satu. Ini hari lu berapa banyak punya jagoan? Nih Jeki yang bakal ngadepin abang satu persatu. Bang Jeki yang mau ngadepin? Loh, dia lama di Banten. Oh, ngajar silat dia? Oh, ngasah golok. Buset. Dia ngejek turun. Hei, lagi kalau dia yang turun siapa yang mau bayar? Bego juga. Nih, ponakannya yang turun. Duh, gua kasih lo yang begini. Potong orang kurus ketimbang patung lewat di pitu. Nah, Tuh. Nah. Nah. Jangan lame-lame dah tuh, lihat. Cek. Bang bang ding bang bang. Iya, Lu jalan setruk lu aja aja. Oh, cek. Ya. Tuh. Aku kan ntar sore gue mau ulang tahun. Nah, cukup. Ntar sore dia mau ulang tahun di KFC. Di KFC? Iya. Apaan KFC? Itu yang pahanya segini. Laku-lakuan lu. Iya. Hadapin, Bang. Kalau mau tahu yang mana itu punya jagoan? Ya abang tinggal pilih. Ya masa ayah lawan abang bukan sunat. Lah, gua mau pakai pantangan buat gua mundur mah. Eh, Bang. Loh, Baik. Waduh, ini dia gua jagoannya. Oh, jadi lu jagoannya? Ah, iya. Ya gua kayak kenal siapa? Oh, jadi lu kenal siapa gua? Siapa lu? Emang lu kenalin nama gua si Kiran? Ya. Adapun si Kiran boleh dikatakan manusia kagak punya pikiran. Lu kagak punya pikiran kemarin. Kagak punya pikiran. Lu kata temen gua bego. Eh, Ya. lu bicara depan gua jangan aur-auran, ntar ucus lu bisa gua bikin mamuran. Mentang-mentang babe lu kang buri perapatan. Buka kartu. Eh, lu kagak kenal siapa gue? Siapa? Bang, gua gini-gini bintangnya film. Oh, binatang film. Binatang film. Bintangnya film. Oh. Eh, Bang, kenalin nama gue Irwansyah. Iya. Eh, lihat bibir gue selalu basah. Bang, depan gue jangan banyak gelisah. Gua lihat Kenapa? muka lu ke toko basah. Siapa gua toko basah? Eh bang, Ya. kucing kurus main di atas kardus, orang songong bawa obor. Kaki kurus, badan kurus mirip engkong-engkong main skateboard. Nah. Ah. Betul udah. Bang, serang tongkol biang bekicot kalau udah itu tempat. Anak yatim nih, bego. Anak yatim, babe gue namanya yatim. Nih, tuh. Kalah. Nih yang punya kampung, udah gatel mati. Iya, kalah udah. Udah lu balik. Siapa? Lu pulang udah. Gua pulang. Eh, jangan sembarangan lu kalau ngomong. Jangan tonjok-tonjok aja. Lobang hidung kayak gua hero. Kalau banget. Lu kagak ngerti, kagak mau balik. Siapa yang lu suruh pulang? Lu pada. Siapa? Lu pegangin, Bang. Gua kalau begini gua penasaran nih. Biar ngerti saya nih. Penasaran. Pernah pacaran sama gua lu? Lu jadi orang yang kawin ngapa jadi orang repot? Gua bukan masalah repotnya. Kenapa emang? Gua belum dibayar, bego. Tahu. Lu baru bayaran? Bukan. Kok modelnya begini? Kenapa ngeliatin gua begini? Lu mau beneran, Bang? Kalau cewek yang mandang enak, busa. Ini bulu semua mandang gua. Yang dibina. Kagak bakal minggir. Yang jago udah jadi jatuh. Ah, dia jatuh belaga. Diingat abini yang tiga. Lanjut. Udah lu kagak mau balik, kagak bakal pulang gua. Gua hancurin pale lu. Ayo lu buktiin. Lu berani sama gua? Lah gua kagak bakal takut. Oh, lu kagak takut sama gua? Lah emang sampah lu. Lu ngomong jangan begitu dong. Gua lu kata sampah. Gua ada nama gua Hasanuddin. Iya. Bayaran gocap ini hancur. Bodo amat. Minggir abang dah. Minggir kemana? Lantang peteng-teng di kampung orang. Emang lu kagak kenal gua? Emang siapa sih? Benar-benar gak kenal gua? Emang abang siapa? Gua selingkuhan malu, bego. Pantes mabok kalau malam dandan rapi banget. Main tabok. Minggir lu. Kagak. Ayo pantun lu. Bang, apa? Lu kenalin nama gua Arman Maulana. Gak pakai ID. Pantun pakai ID. Arman hidung kayak jempol warteg. Lu kagak seneng, lu kagak terima. Iya. Bang, lu kenalin nama gua Yasir. Rambut panjang pagi jarang disisir. Yasir tinggal di kampung banyak perawan di sini pada naksir. Bang, tepisah juntung muara. Naik metro mini, disangka balik. Maksud lu? Baju lu boleh baju jawara, tapi semalam lu pakai rok mini sama legging. Bang, abang tahu anak bajing makan kobolu. Lantas bagaimana? Gua pakai legging emak lu. Bang, duit 3 pasang dadu pukul tongtong kayu cerme. Ini hari duit jago ke kampung baru pengen dadu kita boleh tonton rame-rame. Bener ini ya? Bener-bener. Ayo, lu mukul apa gua mukul? Gua mah dipukul apa? Oh begitu? Kagak aja. Bukan bener. Alhamdulillah bukan bener. Gua pegang muka lu. Pelan-pelan apa? Semangat banget lu. Gua tonjok gua tahan, ditahan. Belum nyebrang udah disangket. Lagu ini ada penentuan, Bang. Penentuan kemana bang giliran lu, bego? Masih ada jawara lu? Gua aja belum jatuh. Bang Jaki suruh taruh kemari. Ayo, Bang. Bang Jaki yang turun sama Bang bayar. Jangan keringetan tuh. Iya. Gua balik lagi rombongan lu gua bilang. Kepalang tanggung, Bang. Jadi tetap kalian ngerti. Nyari bekal sampai boleh buat. Bang dari gua gak banyak bacot sama lu, jangan takut sama serdadu senjatanya cuma belati. Maksudnya abang gimana? Nih hari dua jatuh boleh jadi tanpa sama Bang. Ayo, Bang. Enak dah. Enak gimana sakit? Jadi bagaimana, Bang? Abang-abang semuanya udah pada jatuh. Nah, apa sekiranya Bang Jackie udah boleh masuk? Ntar dulu, Bang, buat email lo kerok-kerokin ada delman kagak brode. Syarat pertama boleh lepenin, Bang, masalah sedang keduanya, Bang. Susah banget pada dapetin perawan sini ya. Apaan lagi, Bang, syaratnya? Lo mau tahu syarat keduanya apa? Iya, Jackie pengen tahu, Bang, apaan lagi syaratnya? Bang, potong kayu pakai gergaji, gergaji kudu ditajemin. Yang namanya orang Islam mesti bisa ngaji, Bang. Lagu kayaknya orang-orang sini mau dengerin. Maksud abang syarat keduanya kudu bisa ngaji. Ngaji buat di akhirat, Bang, tadi dunianya, Bang. Wah, Bang, kalau masalah ngaji, Bang Jackie gak usah diraguin lagi. Di musola Kampung Baru 3 hari dia nggak keluar-keluar. Bang Jeki di musola Kampung Baru 3 hari nggak keluar-keluar. Dia kagak keluar-keluar. Dia jikir dia tahajud dibaca kitab. Dikunciin sama marbot. Yang jelas belajar ngaji, Bang, nunggu ketan jadi wali-walinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak Kampung Baru dalam pinter ngaji. Ini lagu sikinya tolong abang dengerin. Enak banget. Ya mai aja. Nah, cukup dah, Bang, jangan banyak-banyak, lebih banyak lagi ntar di dalam. Nah, jadi bagaimana, Bang? Silat simbol dunia, ngaji simbol akhirat. Sekiranya dua syarat saya udah turutin. Nah, apa sekiranya Bang Jackie sama orang tuanya sama rombongannya udah boleh masuk, apa ada lagi syarat yang ketiganya? Cukup dah, Bang, soal silat dia jago, Bang, soal ngaji dia bisa. Bang, kalau kata Po Ana, Bang, manggah bukan sembarang manggah, buah ini ya dialap-alapin. Bangga bukan teramat bangga, Bang, cara laki yang kayak Bang Jackie yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan buat abang satu rombongan, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuk Bang Jackie. Mempelai laki-laki yang telah tiba di kediaman kami, Jalan Kebonanas Mas 3. Kami beritahukan untuk tamu laki-laki silakan menempati tempat duduk yang sebelah luar rumah ya, yang telah kami sediakan. Adapun tamu wanita, kami persilahkan untuk duduk di tempat yang telah kami sediakan. Nggak ada yang beli gituan, saya.